Iawn, wel, wnawn ni droi at 1 Samuel, penod 31, y benod ola yn y gyfres. A mae'n ddarlleniad byr bore yma, felly 13 adnod. Ymladdodd y Philistiaid yn erbyn yr Israeliaid, a phodd yr Israeliaid rhag y Philistiaid, a syrthio'n glwyfedig ar y fynydd Gilboa. Daliodd y Philistiaid Saul a'i feibion, a lladd Jonathan a Binadab a Malchisua, meibion Saul. Aeth y frwydr yn galed yn erbyn Saul. Daeth y dynion oedd yn seithi a bwau o hyd iddo, a clwyfwyd ef yn ddifrifol gan y seithwyr. Yna dywedodd Saul wrth ei gludydd arfau, "Tyn dy gleddyf a thrywana fi, rhag i'r rhai dienwaededig hyn ddod am trywanu am gwaradwyddo." Nid oedd ei gludydd arfau'n fodlon, oherwydd yr oedd ofn mawr arno. Felly cymerodd Saul y cleddyf a syrthio arno. Pan welodd y cledydd arfau fod Saul wedi marw, syrthiodd yntau ar ei gleddyf a marw gydag ef. Felly bu farw Saul a'i 3 mab a'i gludydd arfau yr un diwrnod a'i gilydd. Pan welodd yr Israeliaid oedd yr ochr draw i'r dyffryn a thros yr Iorddonen fod dynion Israel wedi ffoi a bod Saul a'i feibion wedi marw, gadawsant y trefi a ffoi. Yna daeth y Philistiaid a byw ynddynt. Tranoeth pan ddaeth y Philistiaid i ysbeilio'r lladdedigion, cawsant Saul a'i 3 mab wedi syrthio ar fynydd Gilboa. Torasant ei benef a chymryd ei arfau oddi arno, ac anfon drwy Philistia i gyhoeddi'r newydd da yn heml ei delwau ac i'r bobl. Rhoesant ei arfau yn heml Astaroth a chrogi ei gorff ar fyr Bethsean. Pan glywodd trigolion Jabes Gilead beth oedd y Philistiaid wedi ei wneud i Saul, aeth pob rhyfelwr ohonynt ar unwaith liw nos, a chymryd corff Saul a chyrff ei feibion oddi ar fyr Bethsean, a'i cludo i Jabes a'i llosgi yno. Yna cymerasant ei hesgyrn a'i claddu dan y dderwen yn Jabes ac yn prydio am 7 diwrnod. Amen. Wel, fi'n siŵr bod ni'n gallu cytuno fod yna benodau neisach i'w darllen yn y Beibl na'r benod yna. Falle, llai 18 rated, ond beth ni'n mynd i wneud bore yma yw nid yn gymaint canolbwyntio ar y benod yma, ond cael rhyw fath o drosolwg fel byddwch chi'n gweld yn benodol ar ddarpariaeth Duw, natur Duw a cysgodion o Grist yn 1 Samuel ar y cyfan. A newn ni ddod nôl at hynny mewn munud, ond dyn ni am ddelio rhywfaint gyda'r benod yma hefyd. Nawr, jyst i'n atgoffa ni recap bach. Wythnos diwetha, edrychwch yn ôl yn eich Beible, nathon ni weld yr arglwydd yn adfer Dafydd a'i filwyr, y rhai oedd ar ôl iddo fe neu llanast o bethau. Oedd e wedi colli golwg ar ddarpariaeth Duw ac yr angen i ymddiried yn yr arglwydd. Gafodd ei dynnu allan i Siclag, lle oedd y Philistiaid. Oedd e'n gwneud pob math o bethau, oedd ddim yn plesio'r arglwydd, mynd yn un erth ei hunan, dweud celwydd, pob math o bethau fel yna. A nawr, oedd wedi ffindio ei hunan mewn cornel. Oedd ei bobl ei hunan wedi troi'n erbyn e. Oedd wedi colli ei deulu a teuluoedd y milwyr i gyd, ond wedi cael ei cymryd i ffwrdd wrth iddyn nhw ddod nôl, os chi'n cofio, o fod gyda y Philistiaid ar fin mynd i'r frwydr yn erbyn yr Israeliaid. Ond nawr mae'r arglwydd wedi adfer e. Mae wedi troi yn ôl, cael ei ymgryfhau yn yr arglwydd, a wedi troi at yr effod, os chi'n cofio, wedi ceisio Duw unwaith eto. Mewn geiriau syml wedi dweud, fi wedi bod yn stupid. Fi wedi colli golwg ar yr angen i am yr arglwydd. Mae wedi troi yn ôl ceisio'r arglwydd. Arglwydd, beth wyt ti am i fi wneud? Sut wyt ti am i fi weithredu? Mae'n plygu i ewyllus ac i rym yr arglwydd, a mae'r arglwydd yn rhoi buddigoliaeth yn erbyn yr Amaleciaid, a mae'n derbyn popeth oedd e wedi colli yn ôl.
Felly mae Dafydd ar ddiwedd 1 Samuel, mae hwn yn bwysig, cybrwch nodyn o hyn nawr, mae Dafydd ar ddiwedd 1 Samuel, mae dal yn Philistia, di'r hanes ddim wedi gorffen, dyw e ddim eto'n frenin, ond mae wedi cael ei adfer, a mae e'n barod nawr i allu cymryd drosto a dod yn frenin ar ryw bwynt. Ond beth i ni'n gweld fan hyn, ar yr un pryd, a mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hynny, mae hwn yn digwydd, os byddwch chi'n watcho ffilm, byddai fe'n gweud, wrth i hyn i gyd ddigwydd gyda Dafydd, meanwhile at Saul's camp, math o beth, mae'n digwydd ar yr un pryd i ni'n gweld diwedd i Saul. A mae hwnna'n cael ei ddarlunio i ni gan awdur 1 Samuel fel rhyw fath o contrast. Wrth i Dafydd weld hyn, wrth i Dafydd droi nôl at yr arglwydd ac ymddiried, i ni'n gweld beth sy'n digwydd os ych chi ddim yn ymddiried yn yr arglwydd, os ych chi'n gwrthod yr arglwydd. A beth ni'n gweld yw fod Saul yn wynebu ei ffawd, os liciwch chi, yn wynebu goblygiadau gwrthod Duw, gwrthod plygu. A mae'n drist nag yw e, mae'n miserable mewn gwirionedd. Pan chi'n darllen y bennod yma, sneb yn mynd i orffen darllen y bennod yma, dyna hanes neis. I ni gyd gobeithio yn ddynol yn gallu mynd, dyna drist, dyna driennu fod dyn wedi gorffen fel hyn. Un oedd wedi dechrau ben ag ysgwydd yn well, yn gryfach, yn fwy dylanwadol, yn fwy grymus, na neb arall yn Israel. Nawr yn ddyn syrthiedig, yn cwmpo ar ei gleddyf ei hunan. A fallech bod chi'n gofyn y cwestiwn, pam wnaethon nhw ffoi? Nwch chi sylwi fod pobl Israel wedi ffoi oddi wrth y Philistiaid? Mae'n bwysig oherwydd fi'n credu bod yr arglwydd yn dangos rhywbeth i ni am natur pobl Israel fan hyn. Oedd pobl Israel yn ofn, yn dangos diffyg ffydd yn yw, ond nhw ddim yn mynd i sefyll o flaen y Philistiaid, ond yn fwy na hynny, oedd Saul yn gwybod, fi'n mynd i farw. A felly oedd e'n ceisio dianc. Nawr, sut oedd Saul yn gwybod bod e'n mynd i farw? Wel, os newch chi droi nôl at pennod 28, ar ddiwedd pennod 28, adnod 18, mae'n dweud wrthyn ni, neu a fi o 17, mae'r arglwydd wedi gwneud fel y dywedodd trwy fi, ac wedi rhwygo'r deyrnas o'th law di a throi i'th gymydog Dafydd. Am na wrandewaist ar lais yr arglwydd, na gweithredu llyfnder ei lyd yn erbyn yr Amaleciaid. Dyna pam y mae'r arglwydd wedi gwneud hyn i ti heddiw. Bydd yr arglwydd yn rhoi Israel a thithau hefyd yn llawr Philistiaid, y fori byddi di a feibion gyda mi. Samuel sy'n siarad, a mae Samuel wedi marw. Felly, ymlith y meirw, a bydd yr arglwydd yn rhoi byddin Israel yn llawr Philistiaid. Dyna'r addewid, dyna'r y broffwydoliaeth gan Samuel o fod yn farw hyd yn oed, sut mae Duw yn gallu defnyddio pobl, i Saul cyn y frwydr. Ac felly, wrth i'r frwydr ddod, oedd Saul yn gwybod, I'm a marked man. Fi'n gwybod, fi wedi marw'n barod. Ac felly mae a'i bobl yn ffoi o'r dechrau. Ond wrth gwrs, bwysig nodi fyna, does dim ffoi o fwriadau Duw. Does dim ffoi o fwriadau Duw. Yn gymaint ac yma nhw'n trio ffoi, yn gymaint ac nhw'n trio dianc, dyn nhw ddim yn llwyddo i nhw. Mae pobl Philistia, oherwydd fod Duw yn ewyllysio hynny, oherwydd fod Duw wedi dweud, mae dyma fydd y drefn, mae'n digwydd. Does dim osgoi, bwriadau a trefn yr arglwydd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae hefyd yn bwysig sylwi, fod y bennod yma'n drist, dyw e ddim mor drist y pennod 28. Chi'n gallu edrych ar benodau fel hyn weithiau a meddwl mae marwolaeth corfforol yw y peth ofnadw. Marwolaeth corfforol yw y peth difrifol fan hyn. Chi'n darllen hwn a mae'n extrem nag yw e. Y ffordd maen nhw'n torri bennau off, maen nhw'n hongian i cyrff nhw i gyd, fe a'i feibion ar y wal yn y lle gyda'r enw od na. Ond nid dyna'r peth difrifol. Os ewch chi nôl i Genesis 2,
adnod 17, mae'r arglwydd yn rhoi rhybydd i adda, nag yw e. Ni chi fwyta o bren gwybodaeth da a drwg oherwydd os bwytei ohono byddi'n sicr o farw. Maen nhw'n bwyta ac oherwydd i anifuddod nhw, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n cael eu taflu allan o bresenoldeb yr arglwydd. A dyna'r farwolaeth, dyna'r gwahaniad, separation, sydd wir yn ddifrifol. Goblygiadau'r gwahaniad yna yw marwolaeth corfforol. Ond yr un difrifol, a mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, yw y gwahaniad sydd rhwng Duw a dyn. Allwch chi ofni marw yn gorfforol, gymaint ag chi moyn, ond yr ofn mwyaf ddylse fod gyda ni yw'r ofn yna ein bod ni wedi gwahanu am beth oddi wrth yr arglwydd. Does dim dod yn ôl o hwnna. A marwolaeth corfforol yw lle mae'r drws yna yn cau i llawer, ond cofiwch fan hyn, oedd e wedi cau yn pennod 28 i Saul. Doedd dim troi yn ôl am ei fod e wedi gwrthod yr arglwydd. Felly dysgwch o Saul. Cyn fod i'n rhy hwyr, trowch at yr arglwydd. Dewch i adnabyddiaeth o'r arglwydd yn lle cael eich gwahanu fod gagendo rhyngoch chi a'r arglwydd am byth. A felly mae'n bwysig gweld fan hyn. Ie, mae yna ddiwedd i hanes Saul fel petai ac i olyniaeth Saul. Ond nid dyna'r darn trist i Saul. Mae'r darn trist wedi bod mewn gwirionedd. Mae hwnna jyst yn delio gyda Saul ar y diwedd fel petai. Beth mae'r hanes yma wir yn dangos i ni, bore yma, yw fod yr arglwydd yn gweithredu fel mae e wedi gaddo. Fel mae e wedi dweud, wedi rhagddweud, mae e'n gwneud. Mae e'n cadw ei air. Fel mae'r arglwydd wedi gaddo i Dafydd. Paid a cyffwrdd yn Saul, mi fyddai'n delio gyda fe yn fy amser fy hunan. Mi fyddai'n sorto pethau mas, fyddai'n trefnu popeth. Ymddiried yn o fi. Paid a'i ladde. Unwaith eto mae'r arglwydd yn dangos. Mae Dafydd wedi gwneud y peth cywir yn dofe, yn peidio cymryd materion i'w ddwylo ei hunan. Mae'r arglwydd wedi delio. A mewn ffordd anhygoel. Yn yr un ffordd ydy ni yn gallu gweld mor sofran yw'r arglwydd. Mor berffaith yw ei ffyrdd, ei amseru fe, hyd yn oed yn ein bywydau ni. Oherwydd mae rhaid i ni gydnabod beth bynnag chi'n mynd trwyddo ar hyn o bryd, pe bynnag mor anodd yw eich sefyllfa chi ar hyn o bryd, yn aml, dyw e ddim yn edrych fel amseru perffaith Duw. O'n safbwynt ni. Dyn ni'n edrych arno fe, sut gall hwn fod yn amseru perffaith Duw? Sut gall hwn fod yn dda? Sut gall hwn fod yn helpu ni? Sut all hwn ddod â daioni? Wel, ni'n gweld gymaint o weithiau yn hanes Dafydd bod e wedi wynebu'r her yna. Sut gall bod mewn anialwch yn dianc oddi wrth Saul fod yn dda ar ynghyfer i? Sut gall yr holl sefyllfaoedd mae Dafydd wedi wynebu fod yn dda? Wel, dyn ni'n mynd i weld mewn munud bod e'n paratoi Dafydd ar gyfer rhywbeth sydd i ddod. Felly, ymddiried yn ffyrdd sofran Duw. Nawr, ni'n mynd i droi nawr at yr ail ran o'n i eisiau delio gyda mewn un ystyr, sef rhyw fath o drosolwg o 1 Samuel. Yn 1 Samuel, ni'n gweld lot o bethau, lot o ffyrdd mae'r arglwydd yn delio gyda'i bobl, ac yn fwy na dim, fi'n credu, y ffordd mae'n darparu. Darpariaeth Duw. Os chi'n cofio, i fynd reit nôl at y dechrau, mi oedd y pobl Israel yng nghyfnod y barnwyr, y Judges, os chi'n cofio, ac oedd yna gylchoedd yn digwydd. Fi'n mynd nôl spel nawr ers dechrau'r gyfres, a fi'n falch iawn os chi'n cofio hyn i gyd. Oedd yna gylchoedd o bechod o'n mynd trwyddo, a Duw yn rhoi barnwr, ac yna bydden nhw'n dod nôl, a bydden nhw'n syrthio i bechod unwaith eto. Wel, ar ôl y cyfnod yna, mi wnaethon ni weld rhyw fath o transition yn digwydd. Trwy Samuel, y barnwr ola, ond hefyd y proffwyd nawr. Y proffwyd Samuel. Un sydd yn dod fel cynrychiolydd Duw ymhlith y bobl. Un sydd yn dod i siarad llais Duw ymhlith y bobl i'w cynorthwyo nhw i fyw mewn i fuddod i'r arglwydd.
Ond oedd e hefyd yn cynrychioli pobl Dduw, yn dod e? Os chi'n cofio, oedd e'n rhyw fath o offeiriad hefyd mewn un ystyr, oherwydd oedd e'n cynrychioli pobl Dduw ger bron Duw. Fe oedd yn dod, 1 Samuel 7 enghraifft, os chi'n cofio, lle oedd e'n dod â poeth offrwm a ran pobl Israel ger bron Duw. Ac wrth iddyn nhw roi'r poeth offrwm, mae'r arglwydd yn anfon earthquake mawr. Ac yn cael gwared ar fyddin Philistia. Maen nhw'n ffoi i ffwrdd, yn cadw achub i bobl unwaith eto. Felly mae Duw wedi darparu. Un, i fod yn ffordd i glywed llais Duw gyda'i bobl, ac i brofi, ac i wybod beth yw ei fyfdod i Dduw. Ond hefyd maen nhw wedi cael un sydd nawr yn gallu dod â offrymau, dod â mawl, dod â yr hyn sydd yn gywir ac mae'r arglwydd yn dymuno, ceisio yr arglwydd. Duw sydd wedi darparu hwnna trwy Samuel. Ond beth welson ni wedyn? Oedd hwnna ddim yn plesio pobl Israel. Maen nhw yn dechrau edrych ar y latest trends o'i cwmpas nhw. Beth mae pawb arall yn ei? Wel, maen nhw â brenin. A mae hwnna'n fwy impresif achos ni'n gallu edrych ar y brenin a ni'n gallu pwyntio at y brenin a mae pobl yn gallu ofni'r brenin i ni eisiau brenin fel pawb arall. A beth mae Duw yn dweud? Wel, yn 1 Samuel 8 adnod 7, mae'n dweud, gwrando ar y bobl ym mhob peth y maent yn ei ddweud wrthyt, oherwydd nid ti, ond mae fi y maent yn ei wrthod rhag bod yn frenin arnynt. Yn union fel y gwneithant a mi o'r dydd y dygais o i fyny o'r aifft hyd heddiw, sef fy ngadael a gwasanaethu diwiau eraill, felly hefyd y gwnaant a thithau. Felly, mae'r un hen batrwm yn ymddangos eilyn addoliaeth yn lle plygu i y brenin Duw ei hunan. Yn lle roi ffydd ac ymostwng yn niw. A felly be mae Duw yn gwneud? Wel, mae'n darparu eto. Ydy mae'n rhoi rhybydd iddyn nhw? Ydych chi'n siŵr bod chi eisiau'r brenin yma? Achos dyw e ddim yn mynd i fod yn frenin da. Ond ar yr un pryd, mae'n dweud, iawn. Fi'n mynd i roi brenin i chi. A fi'n mynd i roi y brenin gorau sydd ganddo chi fel cenedl i'w gynnig i chi. Oedd e'n well na unrhyw un arall oedd i gael yn Israel. Y brenin gorau, mae'n darparu Saul ar ei cyfer nhw. Ond beth i ni'n gweld, a beth i ni'n gweld heddi, yw beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn ceisio gweithredu fel brenin yn ei nerth ei hunan. Fel un sydd yn meddwl ei bod nhw'n frenin uwchben Duw, neu ar wahân i Dduw. Methiant, marwolaeth. Ond ar yr un pryd, wrth iddo fe ddarparu hwnna, mae e hefyd yn dawel ac yn y cefndir yn rhyfeddol yn darparu Dafydd. Mae'n darparu un arall. Mae'n paratoi lle mae gyda nhw'r brenin yma'n barod, ond mae Duw yn gwybod yn well, wrth gwrs. Mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'n gwybod y diwedd o'r dechrau. Ac felly mae'n darparu Dafydd. Mae'n eneinio, mae'n dewis, mae'n codi Dafydd i fod yn frenin. Yn un sydd yn ôl calon Duw, neu'n un sydd yn ôl bwriadau Duw. A beth ni'n gweld yw pan maen nhw nawr yn dod yn erbyn gelynion, mae'r so-called brenin yn ofn. Mae'r so-called brenin Saul yn gwrthod sefyll yn erbyn Goleuath, y gelyn mawr. Mae e ben ag ysgwydd yn fwy na pawb arall, ond dyw e ddim yn mynd i sefyll yn erbyn y cawr yma. Felly beth mae e'n gwneud? Mae'n trial talu rhywun off. Na i roi popeth i chi, na i roi pob ceiniog sy'n gennych, na i roi fy merch i chi, gewch chi beth bynnag chi moyn, dim ond bod chi'n fodlon mynd i'r frwydr. Ni angen un, chi'n cofio? Oedd angen un, champion, buddigwr i ddod i sefyll. Dyna oedd yr alwad. Un o'ch byddin chi ddod yn erbyn un o'n byddin ni, Goleuath. Pwy sy'n mynd i gynrychioli ein pobl ni a roi buddigoliaeth? Os oedd e'n fuddigol, oedd pawb yn fuddigol. Dyna lle mae Dafydd wrth gwrs, eneiniog Duw yn dod mewn ac yn rhoi buddigoliaeth. A beth mae e'n dweud? Mae e'n ymwybodol. 1 Samuel 17, adnod 45 i 47. Mae Dafydd yn dweud wrth Goleuath cyn y frwydr. Yr wyt ti'n dod ata fi a chleddyf a gwaywffon a chrymgledd, ond yr wyt fi'n dod ata ti yn enw arglwydd y lluoedd, Duw
byddin Israel yr wyt ti yn ei herio. Y dydd hwn bydd yr arglwydd yn dy roi yn fy llaw. Lladdaf di a thorri dy ben i ffwrdd a rhoi celanedd llu'r Philistiaid heddiw i adar yr awyr a bwystfilod y ddeiar, mwyn i'r byd i gyd wybod fod Duw gan Israel, ac i'r holl gynulliad hwn wybod nad trwy gleddyf na gwaywffon yma'r arglwydd yn gwaredu, oherwydd yr arglwydd buai'r frwydr, ac fe chrydd chi yn ein llaw ni. Chi'n gweld mae Dafydd yn wahanol. Dyw e ddim yn brwydro yn ei enw nac yn ei nerth ei hunan. Nid fe sydd yn dod â buddugoliaeth. Dyw sydd yn rhoi buddugoliaeth trwyddo fe. Mae hwnna mor bwysig i ni weld. A felly mae wedi darparu un sydd yn dod â buddugoliaeth yn nerth Duw. Nid un sydd yn fwy nerthol yn ei hunan. Ac hyd yn oed wedyn, dyn ni wedi gweld Dafydd yn gwiro ac yn stryglo ac yn gwneud pethau rhyfeddol yn nerth yr arglwydd. Ond drwy'r cyfan, mae e'n adnabod yr arglwydd a mae e'n plygu'r arglwydd. Mae yna berthynas yna. Lle gyda Saul, doedd dim perthynas. Doedd dim ildio. O gwbl. Wnaethon ni weld hynny'n pennod 28. Am na o ran dewaist. Am nad oedd e wedi lladd yr Amaleciaid pan oedd Duw wedi dweud wrtho fe i wneud. Mewn geiriau eraill, mae'r arglwydd wedi darparu brenin ffyddlon. Brenin go iawn sydd y fodlon sefyll yn enw yr arglwydd. Nid brenin perffaith, ond brenin ffyddlon. A beth sy'n rhyfeddol yw mae'r arglwydd wedi darparu. Bod nhw ddim wedi heiddi, bod nhw ddim wedi gofyn, bod nhw wedi gofyn am rhywbeth arall, mae'r arglwydd wedi darparu beth oedd ei angen arnyn nhw. Chi bod, mae yna rai nhw ni falle sydd wedi gofyn i'r arglwydd am beth i ni moyn, a mae'r arglwydd wedi rhoi i ni beth i ni angen. Clod i'r arglwydd am hynny. Clod i'r arglwydd bod e ddim yn gwrando arno ni weithiau. Mae fel pan mae'n plant ni'n gofyn i ni am sweets ydyn ni'n rhoi brocoli iddyn nhw. Clod i'r arglwydd am hynny. Oherwydd beth i ni'n neud yw nid rhoi beth maen nhw eisiau, ond beth maen nhw moyn. Achos bod e'n gwybod beth sydd ei angen arno ni, beth sydd yn rhoi bywyd i ni, beth sydd yn dda ac yn achubol ar ein cyfer ni. A beth sy'n rhyfeddol yw fod yr arglwydd yn dal i fod i ddarparu ar gyfer pobl Israel hyd yn oed nawr. Ar ddiwedd y bennod, mae pobl Israel wedi ffoi neu wedi marw, either or. Mae pobl Philistia wedi cymryd drosto Israel. Mae'r brenin wedi marw. A mae'n dweud yn ddiddorol, nag yw e, bod nhw wedi cymryd ei arfa fe a'i gosod nhw yn heml Astaroth, pennod 31 adnod 10. So maen nhw wedi dod, maen nhw wedi cymryd ei stwff fe, ond spoiler alert bach, rhaid i fi wneud e, ail Samuel pennod 1. Mae'n stori diddorol iawn, lle mae yna unigolyn bach sy'n digwydd bod yn penderfynu. Mae'n dod ar draws, rhan o filwyr Israel, mae'n penderfynu, mae'n dod ar draws Saul yna wedi marw, mae'n pigo lan y goron, a'r freichred frenhinol, a mae'n penderfynu, dylen ni probably mynd â hwn i Dafydd. A mae'n penderfynu cerdded yr holl ffordd i Siclag, tridiau o daith, ac yn rhoi y goron a'r freichred i Dafydd. Chi'n gweld pa mor rhyfeddol yw'r arglwydd? Trwy ei bobl, mae e'n dod yn offeryn i bwrpasau Duw. Mae Duw yn parhau i weithio, fod pethau'n edrych fan hyn yn driennus ar bobl Israel, fod Dafydd dal yn Siclag, byddin bach o ryw 600 o bobl, dyna beth sydd i weld ar ôl, ac eto mae'r arglwydd yn parhau i baratoi. Mae e'n parhau i weithio tu ôl i'r llenni. Peidiwch chi a phoeni. Sym os pa mor fach mae'r fyddin yn edrych, sym os pa mor wan mae'r fyddin yn edrych. Mae'r arglwydd yn parhau i ddarparu ar gyfer ei eglwys. Mae hwnna'n wir heddi yn gymaint a mae'n wir fan hyn. Felly, darpariaeth Duw. Yn ail, natur Duw. Rhai nodweddion o natur Duw i ni'n gweld, a bydd hyn yn eitha sydyn. Yn gyntaf, grym y brenin. Grym Duw y brenin. Be mae'n dangos i ni yw fod e'n teyrnasu ac yn llwyddo bob tro.
Nid gwers 1 Samuel yw, o nid yw Dafydd yn gret ac yn nerthol ac yn dod â buddigoliaeth. Na, Duw sydd yn rhoi buddigoliaeth i'r rhai sy'n plygu. Mor bwysig bod ni'n deall hynny. Llestri ydy ni. A wnaethon ni glywed yn actau 5, nos Sul diwetha fi'n credu oedd, Gamaliel yn dweud wrth y bobl pan oedden nhw'n dod ac yn erlyd yr eglwys, dylen nhw ddim gwneud hynny. Byddwch yn ofalus i erlyd yr eglwys, mae Gamaliel yn dweud, oherwydd os o ddynion y mae'r bwriad hwn, neu'r weithred hon, fe dymchwelir. Ond os o ddew y mae, ni fyddwch yn abl i'w ddymchwelyd. Bydd dim chans gyda chi yn erbyn yr arglwydd. Fe all eich ceir chi yn ymladd yn erbyn Duw, mae'n dweud. A be mae Gamaliel yn dweud fyna yw, chi ddim eisiau bod yn ymladd yn erbyn Duw, oherwydd chi wastod yn mynd i golli. Mae'n emyn yn dos saif brenhiniaeth fawr yr Iesu. Mae'r arglwydd, mae ei frenhiniaeth yn sefyll. Mae ei uwchben pob brenin sydd yn gwrthod plygu iddo fe a sydd yn fodlon plygu iddo fe. A mae'n mynd i lwyddo. Ffolineb yw gwthio yn erbyn yr arglwydd. Mae'r benod yma'n dangos hynny i ni. Mae e'n gymaint yn frenin dros Dafydd a mae e dros Saul, a mae'n gymaint o frenin hefyd dros yr Israeliaid ac mae e dros y Philistiaid. Peinau maen nhw'n plygu neu ddim. Mae'r un peth yn wir i ni bore yma. Yn ail, gras cyfamodol ein Duw ni. A mae hwn yn thema amlwg trwy'r llyfr i gyd. Mae Duw yn amlygu trwy Dafydd, mae nid Dafydd sydd yn dal gafael ar Dduw, ond y ffordd arall o gwmpas yw e. Duw sydd yn dal gafael ar Dafydd, bob tro. Duw sydd yn tynnu Dafydd yn ôl pan mae'n syrthio, nid Dafydd sydd rhywsut yn dal gafael ar yr arglwydd. I ni sydd yng Nghrist Iesu, i ni'n gangen sydd yn rhan o'r wir wynwydden. Y wynwydden sydd yn rhoi bywyd i'r gangen, does gan y gangen ddim chans o fyw nac i roi bywyd i'r wynwydden. Yr unig ffordd yw ffordd arall. Ac i ni mae rhaid i ni sylweddoli heb dduw allwn ni wneud dim byd. Heb ras yr arglwydd, does gyda ni ddim byd. Wrth i ni feddwl am ein bywydau ni, mae rhaid i ni bwyso ar y cyfamod a'r addewidion mae wedi wneud i ni. Dwi'n gallu sefyll yma, nid oherwydd fy merfformiad i fel Cristion, ond oherwydd fod yr arglwydd wedi gaddo pethau i fi. Os ydw i'n dod ac yn credu yn fy nghalon, mi fyddai'n gadwedig. Dwi ddim yn gallu honni mod i wedi byw yn berffaith ac wedi bod yn gwbl ifydd. Ond mi allai honni fod yr arglwydd wedi bod yn rasol ac wedi dod i gyfamod gyda fi. Felly diolchwch i'r arglwydd am gyfamod gras. Ac yn ola, gwaith y crefftwr, gwaith y crefftwr. Gwaith yr un sydd yn ein mwldio ni. Mae Duw trwy 1 Samuel, a 2 Samuel hefyd os yni, yn dangos i ni fod Duw, wrth i Dafydd rodio gyda Duw, yn cael ei grefftio. Mae'n gweithio ar galon Dafydd. Mae'n tyfu Dafydd, mae'n gwella Dafydd, mae'n puro Dafydd. Mae'n caniatáu i Dafydd i fod yn y diwedd y brenin dylse fe fod. A mae dal yn mynd i gwmpo ar ôl hynny. Ond mae'n paratoi Dafydd trwy'r cyfan. Doedd Dafydd ddim yr un brenin ar y dechrau ac oedd ar y diwedd. A mae wedi newid lot o fod yr bugail bach ifanc diniwed yma ar y dechrau pan gafodd ei eneinio erbyn y diwedd. A pan chi'n meddwl am y sefyllfaoedd mae Duw wedi rhoi Dafydd ynddo fe, gobeithio bod chi'n gallu gweld hynny. Os chi'n edrych yn ôl ar y penodau dyn ni wedi edrych arnyn nhw, beth mae Dafydd wedi dysgu? Beth mae Dafydd wedi profi? Mae wedi profi gymaint o bethau, ond mae wedi profi pwyso'n llwyr ar yr arglwydd. Yn gyfan gwbl, ar ddim ond yr arglwydd. Mae e hefyd wedi dysgu, mae nid angen byddin mawr mae e. Mae nid angen arfau, nid angen cryfder dynol mae e, ond angen cryfder Duw.
Mae wedi bod mewn sefyllfa lle mae wedi cael ei gornelu. Chi'n cofio fe mynd i'r dref na a sôl bron a'i ddale a llwyth o geiri, waliau o'i gwmpas e? Ac eto, Duw yn darparu ffordd mas. Mae wedi profi yr arglwydd dro ar ôl tro yn amlygu ei nerth yn yng ngwendid Dafydd. A chi'n gwybod, wrth iddo fe nawr ddod yn frenin, mae e hefyd wedi dysgu, dwi ddim i geisio adeiladu siclag bach arall i fi fy hunan, teyrnas bach yn fy enw ac yn fy nerth fy hunan, dwi angen adeiladu teyrnas yr arglwydd. Pwyso ar yr arglwydd i adeiladu ei deyrnas e. A felly mae'r arglwydd wedi bod yn gweithio nghalon Dafydd, trwy'r amser. Mae e nawr yn gallu bod yn frenin gostyngiedig. Mae e nawr yn gallu teyrnasu mewn ffordd lle mae'n gallu uniaethu gyda pobl eraill sydd yn wan, sydd yn stryglo. Mae'n gallu harwain nhw mewn cyfiawnder. Mae'n gallu eu pwyntio nhw at eu hangen nhw i bwyso ar yr arglwydd. Heb fod Dafydd wedi mynd trwy'r anhawsterau, trwy'r pyllau, trwy'r tristwch, unigrwydd, y trials yna, bydde fe ddim yn gallu bod y dyn oedd e erbyn y diwedd. Tybed ydyn ni'n gallu gweld hynny'n ein bywydau ni? Trwy'r treialon, trwy'r cyfan i ni wedi wynebu ac yn mynd i wynebu yn ein bywydau ni, mae'r arglwydd yn ein moldio ni. Mae'n ein dysgu ni. Mae'n ein paratoi ni i bwyso llai a llai ar yr hunan ac i fynd llai a llai yn ein nerth ein hunain ac i blesio'r hunan ac yn fwy a mwy i bwyso arno fe, i ymddiried mewn ffydd yn yr arglwydd Iesu ac i ymhyfrydu ac i geisio yr arglwydd Iesu. Sawl tro dyn ni wedi gweld Dafydd yn gwneud y mistêc o fynd i ffordd ei hunan yn ei nerth ei hunan a wedyn dysgu'r wers yna. Mae eisiau fi ymholi yr arglwydd. Mae eisiau fi ofyn i'r arglwydd sut i fyw, beth i wneud. Wel nawr, pan fydd yn frenin, mae'n gwybod beth i wneud. Mae'n gwybod sut i holi'r arglwydd, ceisio teyrnas Dduw, nid ei deyrnas ei hunan. Ydyn ni'n barod i edrych yn ôl a gweld sut mae'r arglwydd wedi bod yn gweithio yn ein calonau ni ac symud ymlaen mewn i fuddod iddo fe. Ac yn ola, yn sydyn iawn, cysgodion o Grist. Fel wedys i ar y dechrau, mae Duw wedi darparu Samuel, a mae wedi darparu hyd yn oed Saul, a mae wedi darparu Dafydd. Ac wrth i chi edrych ar rheina, yn Samuel ni'n gweld fod e wedi darparu proffwyd ac offeiriad, ac yn Dafydd ni'n gweld fod e wedi darparu achubwr sydd yn dod yn frenin. Mae'n anhygoel gallu gweld sut mae'r arglwydd wedi darparu un sydd yn link neu'n sianel o'r nefoedd i'r bobl. Ond ar yr un pryd, mae wedi darparu ffordd iddyn nhw allu nawr dod â mawl a plesio'r arglwydd trwy offrwm Samuel, trwy geisio'r arglwydd go iawn. Chi'n cofio hwnna? Pan nathon nhw geisio'r arglwydd go iawn? Dod â offrwm ger bron yr arglwydd oherwydd eu bod nhw'n ymwybodol o'i pechod nhw a troi mewn ffydd i'r arglwydd i roi buddigoliaeth. 1 Samuel 7. Oedd angen proffwyd, oedd angen offeiriad. Un i ddod ag offrwm derbyniol ger bron yr arglwydd. Ac yn y pen draw, wrth gwrs, i fod yn offrwm derbyniol ger bron yr arglwydd hefyd. Ac yna mae'n darparu Dafydd. Oedd angen brenin arnyn nhw. Oedd angen un, a dyn ni ddim wedi gweld diwedd hyn eto, ond un oedd yn small town boy, oedd wedi cael ei alw mas o Ninman, o deulu oedd yn neb i fod yn achubwr ac yn frenin, i arwain ei bobl, i fod yn champion, i fod yn fuddigwr, oedd yn torri pen y sarth i ffwrdd. Oedd angen brenin arnyn nhw. Nawr, mae e'n frenin anigonol, Dafydd. Mae Samuel yn broffwyd ac yn offeiriad anigonol. Ond mae'r arglwydd Iesu, mae'n ein pwyntio ni at ein angen ni am yr arglwydd Iesu. A mae'r arglwydd Iesu yn broffwyd, yn offeiriad ac yn frenin perffaith.
lle maen nhw'n syrthio, lle maen nhw'n anigonol, mae'r arglwydd Iesu yn berffaith ac yn gyfiawn ac yn gyflawn. Dyw e ddim yn ddiffygiol mewn dim. Un sydd wedi dod ag agor y drws o'r nefoedd i'r ddeiar ac wedi siarad geiriau Duw. Wedi bod yn gwbl ifydd i neges yr efengil, teyrnas Duw, teyrnas nefoedd. Un sydd wedi nid yn unig agor y drws o'r nefoedd i'r ddeiar, ond wedi creu pont o'r ddeiar i'r nefoedd. A nid yn unig wedi dod i fod yn archoffeiriad i weithredu yr aberth, ond i fod yn aberth dros ein pechodau ni. Ac yna i fod yn frenin sydd yn teyrnas sy'n dragwyddol. I fod yn frenin da, yn frenin gostyngedig. Pa fath o frenin oedd Saul? Brenin oedd yn poeni am ei hunan. Brenin oedd eisiau mwy o ddylanwad a dim concern dros ei bobl. Y bwriad gyda Dafydd, byddwn ni'n gweld os dyn ni'n mynd i ail Samuel, yw fod yn frenin sydd â chonsern, neu fod â chonsern dros ei bobl. Oedd e ddim wastad yn gweithio mas, ond fod gyda fe concern dros beth sydd gan yr arglwydd i'w ddweud i bobl Israel. Sut mae pobl Israel i fyw i blesio'r arglwydd. A'n sicr, mae'n gwneud hynny. Os chi wedi darllen y salmau, bwriad y salmau yw fod e'n cyfeirio pobl Israel at yr arglwydd mewn mawl, bod e'n cyfeirio nhw at natur a person Duw. Ond dyw e ddim byd i gymaru gyda'r arglwydd Iesu. Mae e'n teyrnasu fel y brenin perffaith. Does na neb tebyg i'r arglwydd Iesu. A felly'r cwestiwn penna yw, ydych chi'n gweld eich angen? Chi'n gweld oedd y bobl ddim eisiau proffwyd ar y dechrau, ond wnaethon nhw ddod i weld ei angen nhw pan oedd pethau mynd yn wael. Wedyn wnaethon nhw golli golwg ac o'n nhw eisiau brenin. Y Duw yn darparu brenin o'n nhw moyn, ond hefyd y brenin o'n nhw angen. Pan mae pethau ar ei gweitha, mi fydden nhw'n gweld ei angen nhw am frenin. Nes ymlaen yn ail Samuel. Ydyn ni'n gweld ein hangen ni y bore yma? Ac os ydyn ni wedi ildio yn llwyr. Hynny yw, allwn ni ildio i Iesu y proffwyd. Cydnabod fod Iesu'n broffwyd. Hynny yw, bod e wedi dod i agor y drws i bobl. Ond gwrthod y ffaith fod angen dod â aberth. Gwrthod y ffaith bod angen nawr bod ni yn cael ein pontio nôl gyda'r arglwydd. Ond falle yr her fwyaf yw cydnabod e fel brenin. Bod ni'n dweud, nid yn unig mae wedi dod i ddelio gyda'r gagendor mawr o bechod oedd yna, ond mae wedi dod i deyrnasu drosto ni. Mae wedi dod i fod yn frenin arno ni. Yn frenin gostyngedig, yn frenin hael, yn un sydd yn llawn tosturi, ond yn frenin. Ac felly dyn ni i blygu ger ei fronau oherwydd mae ei ffyrdd well na'n ffyrdd ni. Tybed os na elfen o'r tri i ni'n gwrthod. Tybed os na elfen o hyn lle dyn ni'n dweud dyn ni ddim yn fodlon bod yr arglwydd yn teyrnasu arna i. Gweddiwch am ras, gweddiwch ar yr arglwydd ddangos eich angen i chi ac i roi gras i chi i blygu i'r arglwydd. Oherwydd dyna'r unig ffordd gawn ni heddwch gyda Duw, gawn ni ein gwneud yn iawn ac y gawn ni ein llenwi gyda pob math o lawenydd a daioni a pob math o fendithion hyd yn oed. Allwn ni byth i dychmygu wrth i ni ddod ac ildio i'r arglwydd Iesu yn gyfan gwbl mwyn ei enw. Amen.